Selâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qadınlar alemi programmanı seyir etesiñiz. Endi Ramazan ayınıñ çoğusı keçti, az künleri qaldı ve böyleliknen, Peyğamberimiz aytqanı kibi, Ramazannıñ soñki on künlerinde Qadir geceni qıdırıñız. Böyleliknen, inşallah, bugün biz programmamız çerçevesinde mubarek Qadir gecesi aqqında söz yürsetecekmiz. Acaba bu gece ne zaman olacaq? Bu geceni nasıl bir şekilde keçirmek kerekmiz? Bütün bu suallerimizge Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Safiye oca Kurdede cevap berecek. Selâm aleyküm, Safiye ocam. Aleyküm selâm. Mubarek Ramazan ayınımız hayırlı olsun, inşallah. Safiye ocam, inşallah, bugün biz Qadir gece aqqında söz yürsetecekmiz ve birinci bizim sualimiz, asılında Qadir gece musulmanlar içün nasıl bir müimligini taşıy ve bu gece nasıl bir gecedir? Aqiqaten, Qadir gecesi İslâm dünyasında eñ müim ve eñ mubarek gecelerden birisidir. Bu Qadir gecesi aqqında Quran-ı Kerimde Qadir suresinde ifade etile, onıñ aqqında añıla. Ondan bir qaç ayetini hatırlayıq. Şübesiz ki, biz onı, Qurannı, Qadir gecesinde yolladıq. Sen ne, Qadir gecesiniñ ne olğanını sen bilirmisiñ? Qadir gecesi biñ aydan daa hayırlıdır, dep keçe ve böyle etip Qadir suresi devam ete. Ve aqiqaten bu gece aqqında Allahu Teala bizge Quranda ayttı. Çünki tamam bu gece, Qadir gecesinde Peyğamberimizge salâllahu aleyhi ve sellemge Quran endirilmege birinci sefer başlağandır. Bu geceniñ elbette ki başqa gecelerden farqı bardır. Er bir musulman bu gecesini eñ güzel bir şekilde keçirmege tırışa, ibadetlernen, zikirlernen, Quranlarnen o geceni yaraştırmağa tırışadır. Ve bizler bir musulman olaraq bu geceni elbette ki epimiz bekleymiz. Künü belli olmasa da, amma onıñ soñ on gecede olğanını bilemiz. Ne içün Yüce Rabbimiz bu mubarek geceni bizden böyle saqladı, yani tam olaraq aytmadı nasıl gecede olacaq? İnsan öyle bir yaratılğan ki, ona kününi, belli bir künni aytsañ, o başqa künlerde onı yapmaz, yapmaz. Şu sebepten Ramazan ayınıñ soñ on kününde Qadir gecesi saqlanılğandır, dep aytıla. Ve Peyğamberimizniñ de böyle bir sözü bardır, Qadir gecesini Ramazan ayınıñ soñ on kününde qıdırıñız ve tek gecede qıdırıñız da dep degen rivayet de bar, yani 21-nci, 23-nci, 25-nci, 27-nci, 29-ncı ya da Ramazan ayınıñ soñ kününde, yani otuzıncı künde qıdırıñız dey. O künü, o, o geceni de Allaha iman etip, o geceni güzel ihya etkenniñ de günahları Keçmiş ve kelecek günahları bağışlanılır, dey. Amma o künniñ belli bir künü qoyulmay. Ki, musulmanlar zaten Ramazan ayında ibadetlerge çoq diqqat eteler, amma soñ on künde qıymetini daa yahşı bilip, er künni Qadir gecesi kibi keçirsinler ümüdinen Yani böyle bir künü gizlidir. Safiye ocam, endi evelden ayttıñız ki, musulmanlar bu mubarek gecelerde böyle ibadetlernen oğraşalar, zikirler, Qurannı oquylar. Faqat bu gecege, Qadir gecege mahsus bir ibadet barmı ya da yoq? Aslında Qadir gecesine mahsus böyle bir Qadir gece ibadeti degen bir şey yoqtır. Bu gecede bütün ibadetlerni bir arağa ketirmek kerektir. Yani biz bilemiz ki, Ramazan ayı Quran ayı, bu ayda Quran yiberilmege başladı. Hususan bu gecede Quran çoqça oqumaq. Eger özüñ oqumağa bilmeseñ, Quran oquğanını diñlemek ya da Quran ziyafetleri yapmaq, arqadaşlarınen, dostlarınen, belki de soy-aqrabalarınen toplanıp Quran ziyafeti yapmaq, yani Quran oqumaq, beraberlikte diñlep, onıñ beraberlikte mealini, yani tefsirini oqumaq. Bu gece nafile namazlar yapmaq. Bir musulmanda qaza namazları olsa, iç olmasa da bir künniñ beş vaqıt namazınıñ qazasını qılıp, soñradan nafile namazlar qılmaqtır. İmkânı olsa, daa ziyade qazasını da qıla bilir ve nafile namazlarını da eter. Ondan ğayrı, çoqça Allahnı añar, zikir yapar, belli olğan zikirlerin, Peyğamberimizniñ tevsiye etken zikirlerini, Allaha çoqça yalvarar, Allaha çoqça dua yapar. Çünki hususan mına bizim şimdi yaşağan devrimizde, yani bir musulmannıñ silâsı onıñ qaviy samimiy, ihlâslı bir şekilde yapılğan duasıdır. Çünki bir çoq musulman qardaşlarımızğa şu an qolumıznı uzatıp yardım etmege, aş bermege imkânımız yoqtır. Biz olarğa sadece özümizniñ ihlâslı dualarımıznen yardım etip olamız. Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellemge çoqça salâvatlar ketirmek ve aslında mına bu gece oturıp bir tefekkür etmek. Elbette, men bilem, men bir insanım, meni bir Allah yarattı. Lâkin mına bu gecede sanki yañıdan özünden sual-cevap soramaq, Men ne içün yaratıldım? Men qayda ketecem? Menim ömürim nasıl? Nasıl yaşadım men bu bir yılnı? Ne isterdim men özümde deñiştirmege? Kibik mına bu şeylerni er bir insan tefekkür etse, yani kelecek yılnı daa farqlı yapmağa, daa güzel yapmağa, güzel planlar qurup, onı kerçekleştirmege yani tırışmaqtır. Safiye ocam, bilemiz ki, Qadir geceden başqa daa da güzel, mubarek geceler de bardır. Yüce Rabbimiz bizge, musulmanlar içün bu gecelerni ediye etti. Acaba bu ediyelerniñ manası nasıldır, bizge añlatıp olursıñızmı? Aqiqaten, yani er bir mubarek gece ayrı bir mana taşır. Qadir gecesi de öyledir. Ve Allahnıñ mına bu gecelerin bizge bermesiniñ asıl maqsadı nededir? Er bir insan ayatında bir de bir ediye bekler. Maddiy, yani qoluna alacaq, kiyecek, baqacaq, yaraştıracaq bir şey. Amma ruhuna da bazen de bir ediyeler yapmaq kerektir. Ve kerçekten Allah mına ruhlarımızğa bir ediyeleri bu geceler, bu bayram geceleridir. Belki de sen başqa künler bu qadar zikir ettirip olamazsıñ, amma o gece onı yaparsıñ. Tövbelerini, istiğfarlarını, hataların bağışlanmasını Allahtan istedikçe, yani tamam bu gecelerde daa ziyade istemektir. Yani bu büyük bir fırsatlardır. Ve mına, amma bunıñ yanında daa şunı da aytmaq ister edim, evelki ümmetler, bilgenimiz kibi, Muhammed ümmetinden, ümmeti Muhammedniñ yaşayış künleri daa uzun edi. Yani ömürleri daa uzun edi. Biz qararnen şimdi 70, 80, 90 endi 100, 110 deseler, endi insanlar şaşırmağa başlay. Amma o zaman 300, 500, yani 1000 yılğa qadar insanlar yaşağanlar. Ve olarnıñ oğuna baqsañ, ibadet künleri, ibadet yılları bizge baqqanda daa çoqtır. Amma bunı telâfi etmek içün, onı yerini toldurmaq içün Allahu Teala, mesela, Qadir gecesi kibi gecelerni bere. Çünki Quranda keçe, Qadir gecesi biñ aydan daa hayırlıdır. Yani sen eger Qadir gecesiniñ aqqını berip yerine ketirseñ, ibadetni, zikirni yerine ketirseñ, Yani sen olarnı yetiştirgen olasıñ aslında, maddiy taraftan degil de, ruhiy taraftan, maneviy taraftan. Ve böyle bir Peyğamberimizden rivayet kele, Peyğamberimiz bir kün arqadaşlarınen, dostlarınen, yani sahabelernen oturğanda, İsrail oğullardan dört kişi aqqında ikâye ete. Bu dört kişi pek Allah böyle taqvalı olğan bir insanlar olğan, dindar insanlar. Olar 80 yıl iç günah işlemeden ibadetnen oğraşqanlar. O vaqıtta yanında oturğan sahabeler, elbette ki, buna pek şaşırğanlar, pek ayrette qalğanlar. Ve o vaqıt Peyğamberimizge Cebrail melegi kele ve oña şöyle ayta, Seniñ ümmetiñ şu İsrail oğullardan dört kişi aqqında ikâye etkende olar ayrette qaldılar. Lâkin Allah saña bundan daa hayırlısını berdi, dey ve Qadir suresini oquy. Bu, dey, seniñ ve ümmetiniñ ayrette qalğan şeyden daa hayırlıdır, dep. Çoq sağ olun, Safiye ocam, pek acayip bir ikâyedir, Allah razı olsun sizden. Şimdi ise sayğı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Quranı oqumağa ögrenem rubrikanı ep beraber seyir eteyik ve ocamız aytqanı kibi, Qadir gecesi bu Qurannıñ engen gecesidir. Böyleliknen, inşallah, biz de bu rubrika çerçivesinde siznen Qurannı oqumağa yavaş-yavaş ögrenemiz. Keliñiz bu rubrikanı ep beraber seyir eteyik. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı seyircilerimiz, biz sizni can yürekten bizim rubrikamızda selâmlaymız. Ve biz adet üzre, inşallah, yavaş-yavaş Quran-ı Kerimimizni ögrenmege ep beraber tırışacaqmız. Ve bugün biz sizni on ekinci dersimizde selâmlaymız. Bugün, inşallah, biz siznen yavaş-yavaş Quran-ı Kerimni oqumağa ve ögrenmege devam etecekmiz. Ve bugünki bizim mevzumız med arifleridir. Med arifleri uzundaki evvelki olğan ariflerini uzatılaraq oqunmasına sebep olğan ariflerge med arifleri denir ve med arifleri arap elifbesinde üç tanedir. Birincisi arif elif arifidir. Keliñiz onı da yazayıq. Elif arıfı. Ekincisi, med arıfımız, yani uzatılmasına sebep olğan arıflerimizden biri, ye arıfıdır. Ve bizim üçünci arıfımız, vav arıfıdır. Böylece, inşallah, bugün biz dersimiz çerçevesinde elif arıfınen bağlı olğan, yani med arıfınen bağlı olğan misallerni keçecekmiz ve inşallah biz ile oluñız, keliñiz, Bu yañı Elif adlı med arıfını ep beraber keliñiz ögreneyik. Ve bugün, sayğılı teleseyircilerimiz, biz dersimiz çerçevesinde siznen yañı qaideni keçecekmiz. Bizim qaidemizniñ adı med arıfleridir. Med arıfleri, bu özünden evelki arıflerini Uzatılmasına sebepçi olğan ariflerge denir. Arap elifbesinde bu ariflerniñ sayısı üç tanedir. Keliñiz, bu ariflerni ögreneyik. Acaba nasıl arifler bizde evelki ariflerni uzatalmasına sebepçi ola? Keliñiz, ögreneyik. Birinci arifimiz bu bizde elif arifidir. Ekinci arifimiz ye arifidir ve üçünci arifimiz Vav arfıdır. Yani bizde üç tane med arflerimiz mevcut. Ve bugün, inşallah, dersimiz çerçivesinde böyle tafsilâtlı bir şekilde elifnen bağlı qaidelerni ögrenecekmiz. Biz ile oluñız. Böylece, inşallah, sayğılı teleseyircilerimiz, bugün biz siznen bizim Elif adlı me tarafımıznı keçecekmiz. Acaba bu qaide nasıl bir qaidedir, keliñiz ep beraber ögreneyik. Böylece, inşallah, bizim bir formulamız bardır, yani Elif arfı med, yani uzatıcı arf olması içün eki şart kerçekleşmesi kerek. Birincisi bu, Elif arfı sakin, yani iç bir arekesiz kelmesi kerek ve ekinci bizim şartımız bu, evelki arfnıñ üstünde fetha, biz endi siznen bu harekeni ögrendik, yani evelki arfımız fethanen kelmesi kerek. Yani bizim birinci şartımız elif arfı kelecek, arekesiz, yani boş, iç bir arekesi üstünde olmaycaq ve ekinci şartımız, evelki arf bizde fethanen olacaq. Böyle bir kelime kelgen olsa, biz bu kelimeni bir saniye uzataraq oqucaqmız. Keliñiz, misal üstünde de bunı ögreneyik. Böylece, Eger bizde bu eki şart kerçekleşken olsa, biz bu kelimeni bir saniye uzatamız. Misal, biz şimdi yazarmız bir misalni. Biz endi bu arıfçiklerni bilemiz, inşallah, sayğılı teleseyircilerimiz. Böylece, mında bizde üç arıfımız bardır, del, elif ve mim. Şimdi ise arekelerini de yazayım. Köresiñiz, bizde arfımız üç tanedir, faqat arekelerimiz sadece eki tanedir. Böylece, bizde elif arfı harekesiz keldi. Bizge kerek olğan şey de kerçekleşti, yani mına bu elif arfı boş, yani iç bir harekesi yoqtır. Böylece, birinci şartımız kerçekleşti. Qana baqayıq, ekinci şartımız nasıl acaba? Yani ekinci şartımız, evelki arf fethanen kelmesi kerek. Baqayıq, elbette, bu da şartımız kerçekleşti, yani mında. Fethanen del arfı keldi, yani ekinci şartımız kerçekleşti. Böylece, sayğılı teleseyircilerimiz, bu kelimeni biz böyle bir şekilde oquymız. Yani elifni iç oqumaymız, oña baqmaymız ve sadece bu eki arfçikni oqumaq kerekmiz. Yani da, me, da, del arfını bir saniye uzatamız ve böyle bir şekilde oquymız, da, me. Başqa bir misalni, misalge baqqan olsaq, keliñiz onı da yazayıq. Bu arflerni de men bilesem siz tanığandırsıñız, çünki evelden keçken keçken edimiz sayğılı teleseyircilerimiz. Keliñiz, ögreneyik. Misal, mında qaf arfı, elif arfı ve lâm arfı, üç tane arf mevcut. Faqat sadece eki arekesi bardır. Yani bu elif Arfımız harekesiz keldi. Acaba ne yapmaq kerekmiz? Biz endi siznen bilemiz, sayğılı teleseyircilerimiz, yani biz bu elif arfnı iç oqumaymız ve evelki arfnı bir saniye uzatamız. Endi biz bu, şimdi baqsaq bu kelimege, yani elif arfımız bizde keldi, yani birinci şartımız kerçekleşti, birinci şartımız elif arfı iç arekesiz kelmesi kerek. Ve ekinci şartımız nasıl mında? Evelki arf bizde fethanen olması şart. Yani barmı? Bar. Ve böylece biz bu kelimeni bir saniye uzataraq, doğru aytqan olsaq, evelki arfnı bir saniye uzatıp oquymız. Yani. Qale dep oquymız. Yani elifni iç oqumaymız, tiymeymiz. Bu elif bizde bu evelki arfnı uzatmasına sebepçi oldı. Böylece, sayğılı teleseyircilerimiz, bu kelimeni biz qale dep oqumaq kerekmiz. Men bilesem, bu pek böyle ağır qaide degildir. İnşallah, bu qaideni biz qolay bir şekilde ögrenirmiz. Şimdi ise siz Bu kelimelerge daa da bir diqqat etip oquñız lütfen. Da, me, qa, le. Böylece, sayğılı teleseyircilerimiz, biz bugün cuma kününde, em de bilemiz ki, Ramazan ayınıñ çerçivesinde Yüce Rabbimiz bizge, bütün musulmanlarğa Muqaddes Kitabımıznı yollağandır ve, inşallah, bugün biz siznen yañı bir qaideni keçtik. Ümüt etemiz ki, bu qaideni Siz tez bir vaqıtta ögrenersiñiz ve keliñiz biz dersimizniñ soñunda kene de daa bir kere bu qaideni tekrar eteyik. Yani bugün biz siznen, sayğılı teleseyircilerimiz, dersimiz çerçevesinde met arflerinden elif arfını keçtik. Hatırlatayım ki, sayğılı teleseyircilerimiz, met arfleri bu, özünden evelki arflerini uzatılmasına sebepçi olğan arflerdir ve bu arflerniñ sayısı üç tanedir, evelden keçtimiz ki, bu arfler elif, ye ve vav arfleridir. Böylece, sayğılı teleseyircilerimiz, bugünki on ekinci dersimiz çerçivesinde biz siznen elif arfını keçtik. Ve böylece, elif arfı met arfı, yani uzatıcı arf olması içün eki şart kerçekleşmesi şarttır. Kerektir. Yani elif arfı boş kelecek, yani iç bir arekesi, iç bir şey üstünden, astından olmaycaq, boş kelecek ve ekinci şartımız, bu bizde evelki, eliften evelki olğan arf mıtlaq fetha arekesinen olacaq. Böyle bir vaziyette biz bu kelimeni, yani evel, eliften evelki arfnı bir saniye uzatmaq kerekmiz. İnşallah, Yüce Rabbimiz bu güzel işimizde yar ve yardımcı olsun. Kerçekten de, Ramazan soñuna da sayılı künler qaldı. Bilemiz ki, Ramazan ayınıñ soñ on gecesinde, soñ on kününde Qadir gecesi de saqlıdır. Bu güzel gecemizni da tapmağa Yüce Rabbimiz, güzel bir şekilde keçirmege Yüce Rabbimiz bizge yardımcı olsun ve nasip etsin, inşallah. Tutqan orazalarıñız, qılğan ibadetleriñiz ve bu bizim güzel derslerimiz Yüce Rabbimiz qabul etsin inşallah. Yüce Rabbimiz inşallah bizge bu güzel işimizde de yar ve yardımcı olsun. Körüşmek üzre. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Safiye ocam, ayttıñız ki, Ramazan ayınıñ soñ gece, on gecelerinde Qadır geceni qıdırmaq. kerekmiz. Acaba başqa bir tevsiyeler, başqa bir alâmetler, Qadir geceniñ alâmetleri barmı ya da yoq? Aslında Qadir gecesine mahsus olğan özüniñ alâmetleri bardır. Onı eger diqqatli, yani onı qıdırsañ, men bellesem, tapmaq mümkündir er bir musulman. Birinciden, yani aytıla ki, bu Qadir gecesi aydınlıq bir gece olur, dey. O gece, o gece de yağmur, küçlü yeller, furtunalar olmaz. O gece pek tınç, bek böyle sakin bir gece olur. Ve Qadir suresinde aytılğanı kibik, bu gecesi tañ, tañ vaqtine qadar kökten Cebrail melegi ve bir çoq melekler enecegi de aytıla. Şu sebepten aytıla ki, alemler, yani kök yüzü, yer yüzü böyle bir huzur içinde olur, çünki ortalıqta melekler pek çoqtır. Ve o künler, mına, aytqanımız kibi, böyle bir yağmur, böyle sıqıntı berecek böyle bir avası olmaz, raatlıq, huzur berecek bir avası olur, dep aytıladır. Ve, mına, musulman alimleri de aytıla ki, sen qaysı bir geceniñ Qadir gecesiniñ olğanını tüşünseñ, o gece, o aqşam gusül almaq, yuvunmaq, yani sünnet gusülini almaq, ondan ğayrı dülber bir yañı, temiz urbalar kiymek, qoqular sürünmek ve yani bu geceni böyle başlamaq, yani oña böyle bir ayrı bir azırlıq yapmaqtır. Safiye ocam, bilemiz ki, Ramazannıñ soñ gece, on gecelerinde itikâf degen ibadet mevcuttır. Bu ibadet aqqında bizge tafsilâtlı bir şekilde añlatıp olursıñızmı? Çoq sağ oluñız. İtikâf aslında bu soñ, Ramazannıñ soñ on kününde itikâfqa kirile. İtikâf nedir degende ise, ibadet niyetinen camide qapanmaq, amma böyle bir aytıla, lâkin ne manada qapanmaq, yani boş laf etmemek, tışarığa çıqmamaq, özüni bir qaç, yani on künni tek ibadetnen oğraşmaqtır. Aslında itikâf degen şey kene de tek Ramazan ayına mahsus olğan bir ibadettir. Başqa aylarda öyle bir şey yoqtır. İtikafnı güzeldir, yani Peyğamberimizniñ sıq-sıq yapqan bir sünnetidir. Demek, Ramazan ayınıñ soñ on kününde, bunı hususan er kişileri yapar, yani aqay kişileri yapar, apay kişileri böyle camide gece-kündüz qalmazlar. Çünki olar onda em kündüz, em gece qalacaqlar. Elbette ki, onda ibadetnen oğraşmaq degende o, er bir ibadetle, yani orazalı. İbadetnen oğraşmaq, yani er bir saatni namaz qılmaq manasından da degil. Elbet, qaza namazlarını yapar, nafile namazlar yapar, zikir yapar, salâvatlar ketirer, tefekkür eter. Ondan başqa, meselâ, bir diniy kitapnı ögrenmek isteydi. O künleri, o geceleri, o saatları ögrenir. İftar ve sahurlarnı kene caminiñ içinde yaparlar, yani iftar ve sahur içün camiden çıqmazlar. Camiden tek abdest yañılatmaq Pek içün. meraqlı bir ibadettir. Faqat bu ibadetni sadece böyle evli olmağan erkekler yapa bileler ya da er kesge? Aslında aqaylar içün bunda pek probleması yoqtır, mesele. Onı er kes yapa, itikafqa kire bile. Lâkin mında. On künge kete, yani. On künge kete, yani özüni ibadetke bağışladı. Maşallah. Amma kerçekten böyle künleriñ pek qıymetlidir. Çünki insan bütün yıl iş dey, qoranta dey, yani iş toqtamay, ev işleri toqtamay, amma itikafqa kirgende insan yani özüni sanki dünyadan qopara ve özüni Allahqa sanki bağışlağan kibik ola. Amma mına qadınlar kelgende bir çoq sualler kele, meselâ, ne içün tek aqaylarğa mümkün, apaylarğa olmaymı de. Elbette ki, apaylarğa da itikafqa kirmege mümkündir. Çünki itikafnıñ eñ uzun vaqtı bu on kündir, amma o illa ki on kün degil, beş kün de ola bilir, bir kün de ola bilir. Apay kişi de eger, meselâ, bekâr qız olsa, o, meselâ, bir künge özüni itikafqa kire bilir, amma özüniñ odasında. Añlaşıldı. Amma, elbette ki, bala-çağalı olğan, aşın-suvun zameti bar. Şu sebepten o, apay kişi özüne bir saatnı bile itikafqa kire bilir. Meselâ, balalarını yatqızdı, yuqlattı, raat. Mına, men niyetlenem Allah içün bir saatqa itikafqa kirgende. O vaqıt o telefonnen oğraşıp oturmaz. Telefon çalsa, telefonğa cevap bermez. Başqa şeylernen oğraşmaz, savutlarını yumaz. Yani o bir saatnı tek ibadetnen oğraşır. Onıñ içün bu da itikaf Pek sayıla. meraqlı. Bu sadece Ramazannıñ on soñ on künlerinde yapılır? Evet. Aha. Başqa bir zamanda yoq. Pek meraqlı. Çoq sağ olun, Safiye ocam, programmamıznı yaraştırdıñız. Mubarek Ramazan aqqında, mubarek Qadir gece aqqında bizge añlattıñız. Çoq sağ oluñız. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, sizni epiñizni mubarek Qadir gecesinen hayırlayıq. Bu mubarek Qadir geceni tapmağa ve bu güzel maneviyatnen faydalamağa, inşallah, er kesge tileyik. Tutqan orazalarıñız qabul olunsın, yapqan ibadetleriñiz qabul etsin Yüce Rabbimiz. Biz ise siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.